Ǵaznasın toyǵa jıyǵan az xalqım-ay, at shaptırıp, shapan japqan bar saltıń-ay. Ótse taǵı qıylı-qıylı túrli táǵdir zamanlar-ay, qazaq ǵana ózgertpeydi baz-qalpın-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Darqan peyil, bala kóńil keń xalqım-ay, qonaǵına qushaq jayǵan aq jarqın-ay. Ómir shirkin bes kún jalǵan, ótkinshi bir aq jawınday, toy dumanmen asqaqtasın nar dańqıń-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan, dúbir-dúbir toy toylatqan. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan, dúbir-dúbir toy toylatqan. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Telefon bermedi me? Al. Timurǵa bermedi. Seytip, anaw bir stol, bir stol. Ol qayaq edi ol? Igralastlar, kósheniń igralastları. Biraq ol ana jaqqa otırǵızıp jiberdim, otırıp ketti ózleri qaytıp. Mına jaqqa jiber. Ne jerge alıp shıqtı ol? Bos. Alıp jibere qoyshı. Alıp jibere. Alıp jibere. Ay, Janka, sen baya Jankasań. Sen joqsıń ǵoy. Ana, bastıń ba? Ryumka qoydı ma? Sawlıq, salamatlıq tileymiz. Xızmette júrgen jigitlerimizge, jeńgelerimizge duwa etemiz. Kelip atırǵan miymanlarımız sanı tawsılıp atırǵan joq. Miymanlarımızdı ózleriniń sıylı orınlarına otırǵızdırıp, jayǵastırıp alsaq, qala berse, jeńgelerimiz kelindi betasharǵa tayarlay berse. Betasharımızdı baslandıraman degenshe ortamızda óziniń ájayıp sazları menen kvartet «Elegiya» xızmetińizde, marhamat. el ishinde kórnekli jas úlken aǵamız Asqar aǵamız ádiwli perzenti Ersultandı úylendirip, eldi, xalıqtı, aǵayin-tuwısqanlardı usınday payızlı restoran, Alpamıs sarayı restoranına jıynap toy baslap atırıptı. Jas úlkenlerimizden ruxsat bolsa, kelindi ortaraq alıp keleyik. Qublaǵa qarap turıw kerek deydi negizi. Qayaqqa qarap tursın, bir jas úlkenimiz baǵıt berip jiberseńiz. Kelinler, keliń, bermanlar, ortaraq keliwińizdi. Aynanay, mına bala qaptallap júre bersin, jıǵılıp qalmasın. Endi toy iyeleri de usı jerde bolsa, biziń Asqar aǵamız, Zamira apam usı jerde bolsa, ruxsat bolsa, bet asharımızdı baslandırayıq. Waqıt hám birazǵa bardı ele, jaslar toyı da bar. Solay eken, ilajı barınsha ıqshamlastırıp, bet asharımızdı ashıwǵa háreket etemiz. Toy iyeleri, kelińler. Miymanlarımızdan izi tawsılıp atırǵan joq. Miymanlarımızdan ózleriniń sıylı orınlarına otırǵızdırıp, jayǵastırıp alsaq, sawlıq-salamatlıq tileymiz. Kózdiń jawın alar ana anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar ana anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵı. Ne qıldı? Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Endi bir biziń Asqar aǵam ba ya Zamira apam ba usı jerde bolsa, toy iyelerinen baslay bereyik pe? Sózimniń bası bismilla, sózimniń bası bismilla. Musılman bolsa túbińiz bismilla, siz is qılma. Alma otırǵan adamlar, báriń de berman qarańlar. Baslanbaqta ullı toy, qanday ráwshan zamanlar. Ne qáleseń bári bar, miynet etseń tabılar. Kórmedik bunday zamandı, deydi kempir-ǵarrılar. Sonıń ushın hár biriń zamannıń biliń qádirin, bunday tınısh zamandı ornatqan adamnıń biliń qádirin. Tirishiliktiń arqawında nannıń biliń qádirin. Bilmegenler qádirin kúnde kórip atırıpsız, tartıp atır jábirin. Sonıń ushın usınshama insandı jıynaǵan bir qáwimge mınaw altın ǵárezsizlik dáwirge jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Anaw altın bosaǵań, anaw altın bosaǵań, ázelden pirler jasaǵan. Qız patshası Biypatpa iyilip ol da atlaǵan. Sonıń ushın kelinjan, qáne bolmay erinshek, iyilip túsken bosaǵańa jup tájim áyle, kelinshek. Jańa túsken kelinshek, jańa túsken kelinshek bolmaw kerek erinshek. Tolı kelgen aqılı, sanası desin kelinshek. Sanalı qılıp ósirgen anası desin kelinshek. Jumısınıń joq sirá shalası desin kelinshek. Shalaǵay qılmay jasınan, sılap-sıypap basınan, bir tárbiyalı jerdiń ósirgen balası desin kelinshek. Kelinler kelgey ilayım, kelinler kelgey ilayım. Bóbekler jatsın hár bir úyde besikte. Tuwılǵan hár bir perzentiń azamat bolıp er jetsin. Tuwılǵan jer, ana Watanǵa hadal xızmet kórsetsin. Lyotchik bolıp er jetsin, párwazlap ushsın hawaǵa. Vrach bolsa dım jaqsı, dártke keler dawaǵa. Alım bolǵay ilayım, ilimniń sırın ashqanday. Aybatlı bolǵay ilayım, Ernazar Alakóz palwanday. palwanday, Ernazar alakóz palwanday. Sawlıq, salamatlıq tileymiz. Toy lipası boyıńa, toy lipası boyıńa jarasıp tur, kelinshek. Kelini boldıń ardaqlı qaraqalpaq eline. Mına qosılǵan Ersultanjanǵa yar bolǵaysań wapalı. Wapalı bolsań, bárhama júzleriń bolar joqarı. Kóp gápti biz qoyayıq, kúttiripti xalayıq. Qayınıń menen qaynaǵań, biykeshiń men abısın, tanıstırıp turayın kimniń jaqın alısın. Húrmetlep sálem beriwdi kelinlerden sorayıq. Sawlıq, salamatlıq tileymiz. Endi ıqshamlastırıp, násiyatlarımızdı hám aytıp óttik. Qalǵan jaǵında kelinjan úgit-násiyatlardı kirip-shıǵıp júrip, Zamira anaxanımızdan ala beretuǵın bolasız. Al, biz sálem basqıshına ótemiz. Burın ótken ata-babalar bar, solardı bir yadqa alayıq. Eń áwelgi sóz bası, eń áwelgi sóz bası. Yadtan ketpes tulǵası, atańnıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. Jeti atańızdıń biri bolǵan Jalǵas atamız, Ótebiyke anaxanımızdıń ruwxlarına jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Ruwxıń shad bolıp kóter basıńdı, qapa bolamız kórip qulpı tasıńdı. Húrmetlermiz mudam seniń atıńdı, bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Máńgi óshpestey atıń qalıp tur, úylengen urpaǵıń yadqa alıp tur. Perzentleriń seni oylap nalıp tur, bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Sawlıq, salamatlıq tileymiz. Atalar sózi óshpes dep, babalar sózi óshpes dep, ullarına qaldırǵan azlı-kemli jıyǵanın. Musılmanshalap aytqanda, bergey deymiz iymanın. Jeti atańızdıń biri Saqaw ulı Baybol atamızǵa, Joldas atamızǵa, Ayımgúl apamızǵa, Maqpal apamızǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Ólini tiri sıylamay el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Yalǵanshı pániy dúnyada bendeniki jasamaq, ájeldiń ruwxı shırqıratıp alıp ketti-aw tasalap. Jáne de jeti atańızdıń biri Baxıt atamızdıń, Qulash atamız, Qulash anaxanımızdıń, Tilekles atamız, Qazan apamız, Ótebay aǵamız, Biybaysha apamız, Ótegen aǵamız, Saǵındıq atalarımızdıń ruwxlarına jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Bul dúnyaǵa bir kelgen adam qayta kelmes bolar. Jaqsı bolıp ótken adam tirilerge teńles bolar. Jáne de marhum ata-apalarıńız, Altıngúl anaxanımız, Bazarbay atamız, Muratbay atamız, Uzaqbay atalarımızdıń ruwxlarına jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Kúlki dári deydi, oǵan turaman. Lekin kóp kúlki biyhal etpey me? Qayǵıra bilmese birde-bir adam, hámme masqarabaz bolıp ketpey me? Doslar, endi oylanayıq bir az-maz. Insan óz ata-anasın umıtsa bolmas. Atalar, analar biywaqıt ólmesin, jaslar 90-nan 100-ge órlesin. Bárshe sizden úmit etken marhum ata-apalarıńızdıń ruwxlarına jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Raxmet, endi kewillerińizdi eljiretken bolsaq, keshirim soraymız. Endi qalǵan jaǵında usı jerde toy boladı degen kúnnen baslap shawıp juwırıp júrgen aǵayin-tuwısqan, qurbı-qurdas, dos-yaranlar bar. Solar menen tanıstırıp óteyin, kelinjan. Sawlıq, salamatlıq deymiz. Dasturxandı moldan jaydırǵan, dasturxandı moldan jaydırǵan, mal semizin soydırǵan, alısına at jollap, jaqınına xat jollap, arnap mallar soydırǵan Asqar atlı qáyin atańa jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq, salamatlıq deymiz. Asqar aǵa, toylar qutlı múbárek bolsın. Dawam ettiremiz. Jáne aytarım, kelinjan, jáne aytarım, kelinjan. Aytılǵan sóz enege, ınjılmay xızmet ete ber kóp jasaǵan gónege. Ádeplilik penen til qatıp, awırlaw sózin eleme. Ulına kelin túsip, quwanıp júr ele de. Usı jerde Zamira atlı eneńe jup tájim áyle, kelinshek. Jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq, salamatlıq tileymiz, toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Qız Qıdırıp awıl-aymaqtı, qıdırıp awıl-aymaqtı murındıq ata-ene saylaptı. Tosattan perzentli bolǵannan soń, biziń Jaqsılıq aǵamızdıń, Elmira jeńgemizdiń júzleri gúlley jaynaptı deydi. Minekey, Jaqsılıq aǵamızǵa jup tájim áyle, kelinshek. Ay, sawlıq-salamat tileymiz. Usı jerlerde júre beriń, Jaqsılıq aǵa. Siz kelgen sayın quwanıp baratırman-ay. Dawam ettiremiz. Jáne de usı jerde bir qatar tuwısqanlar bar. Tuwısqan degen jaqsı ǵoy, usınday da keregi. Jetpes jerde jetkizip, qol kómegin beredi. Yası úlkenli bolǵan soń hámme oǵan eredi. Kemis joq bulardıń biylikten. Toy boladı degen kúnnen baslap shawıp júripti. Kerek nárselerdi tawıp júripti. Qonaqtı hám sóytip sawıp júripti. Abıraydı hám sóytip jawıp júripti deydi. Minekey, usı jerde bir qatar tuwısqanlar. Murat deydi, Máriyash penen Bazar, Baxıt, Saqıt deydi, Roza, Seytjan menen Rabiyǵa, Dárigúl, Paraxat, Raxila, Raxat penen Polat shaydalarǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Ánekey, al, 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 áne, meniń apamlar degen казахстанский qılıp salayıq deydi. Kóz tiymesin. Jáne de dawam ettiremiz. Usı jerde toy toylap ǵana kelipti búgin, minekey, at kótermes naz benen at terletip kelgen bir qatar aǵayin-tuwısqanlarımız bar. Salamat penen Bazar deydi. Saylaw menen Zuxra, Muxtar, Sveta, Azamat, Nuriyash, Jalǵat deydi. Sveta, Ruslan, Sholpan, Abay, Merwert, Jambıl, Sımbat, Beksultan, qala berse Qayrat penen Mehribanlarǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Endi jáne de usı jerde bir qatar qaynaǵalarıńız bar, kelinjan. Tuwısqan degen jaqsı ǵoy, usınday da keregi. Jetpes jerde jetkizip, qol kómegin beredi deydi. Qaynaǵalarıńız Nursultan, Jandarbek, Jandarbek qaynısı deydi. Minekey, ekewine jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz, jáne de dawam ettiremiz. Endi bir qatar jiyenler toparı bar. Er jigittiń úsh jurtı boladı. Óz jurtı, dayı jurtı, qala berse, qáyin jurtı deydi. Minekey, ózińizdiń tuwısqanlarıńız Atırawdan at terletip kelip otırǵan jiyenler toparı. Usı jerde Nawrızbek penen Zamanbekke отдельно jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Endi usı jerde bir qatar dayı, ata, jezde, ájelerińiz bar, kelinjan. Solar menen tanıstırıp óteyin. Búgin toy toylap ǵana kelipti Ersultannıń dayı tamanı. Olar dayı bolǵan soń házil-dárkek penen boladı, bolmaydı biraq jamanı. Solay eken, usı jerde bir qatar dayıları Sapargúl, Asan, Ziyada. Qala berse, Sapargúl, Asan, Ziyada, Gúlka, Baxtiyarlarǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq deymiz, toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Jáne de dawam ettiremiz. Endi apalar toparı bar. Apaları Qazaqstannan kelgen apalar deydi. Ájapa degen sóz qaysı tilde bar, onday tuwısqanlıq biziń elde bar. Kewilleri aq emendey keń bolar, ájapalar analarǵa teń bolar deydi. Qazaqstannan kelgen ájapalarıńız Tamara deydi. Usı jerde Janar, Ruslan, Malika, Yusupbay, Jámiyla, Dawıt, Gúlnara, Albinalarǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Ay, mınaw казахстанский qılıp sabatıs pa, áytewir. Biykeshleri qáyinler deydi, kelinjan, biykesh qáyinleriń menen tanıstırıp óteyin. Qız bala úydiń miymanı, sóylemeydi biyman. Totı qustay dolanǵan, aynaǵa qarap taranǵan bir qatar biykeshleriń bar. Usı jerde Kamila deydi, qáyinlerińizden Miyrambek, Nawayı, Erjan, Sultanlarǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Jáne de dawam ettiremiz. Endi usı jerde bir qatar Qazaqstannan kelgen biykeshleriń, qáyinleriń bar. Qáyin jeńgege dos bolar, bir-birine es bolar. Mırzaǵa dep sıylasań, qáynińniń isi bes bolar deydi. Qazaqstannan kelgen qáyinlerińiz, biykeshlerińizge óz aldına jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Doslıq gúlshenine megzes bul zaman, kewil-kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran, doslarıń ishinde bir dosıń bolsın deydi. Minekey, ata-eneńizdiń qurdaslarına jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz, ózi hámdam bolsın saǵan jasına, studentlik waqtıń uzaq arasına. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse de aytpay berer bir dosıń bolsın deydi. Ózińizdiń qurbı-qurdaslarıńızǵa jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Jáne de dawam ettiremiz. Alıstaǵı aǵayinińnen jaqındaǵı qońsıń artıq deydi. Jaqındaǵı qońsılarıńız, bir qatar kórshilerimizge, Kommunalnıy kóshesindegi kórshilerge jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Qońsılar degen, minekey, bawırsaq pisirgen apamlar, solay eken, alıstaǵı aǵayiniń mashinası menen jetemen degen, jaqındaǵı qońsınıń tápishkisi menen jetedi deydi. Отдельно apamlarǵa jáne bir márte jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz, toylar múbárek bolsın. He, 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 boldı, boldı. Awa, biykeshi, qız bala úydiń miymanı, sóylemeydi biyman, totıqustay dolanǵan, aynaǵa qarap taranǵan Ásemay atlı Qazaqstannan kelgen biykeshińe отдельно jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Al, endi teńgemen kele bersin, Ásemay. Oynap aytamız, álbette. Endi ortamızǵa biziń Zamira anaxanımızdı shaqırtıp jibereyik. Qala berse, qala berse, ortamızǵa bir jas úlkenimizdi shaqırtsaq, betasharımızdı óziniń aq taw pátiyası menen juwmaqlandırıp berse, kelsin. Endi aspandaǵı ayıńa, jerdegi jayıńa, Ersultan degen bayıńa jup tájim, al, bayıń demey, kúyewińe jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Ay, молодцы. Minekey, búgin siziń toyıńızda xızmette bolıp atırǵan biziń Zamira apamdı shaqırıń, hámmege sálem berip bolayın dep turmız házir. Zamira apam kelsin ortaǵa. Bir aq taw pátiyasın bildiretuǵın, betasharımızdı juwmaqlandırıp beretuǵın bir jas úlkenimizdi hám shaqırıp beriń ortaǵa. Minekey, búgin siziń toyıńızda xızmette bolıp atırǵan ájayıp payızlı restoran, Alpamıs saray restoranı jámáátine, qala berse, xızmette júrgen oficiant jigit-qızlarǵa, sásende, gúyende jigitlerge, professional studiya, Layk Siyma studiyası jigitlerine, kelinjan, ózińniń jup tájimińdi áyle. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Zamira apa, keliń. Awa, mına jerdi sheship áperip jiberińizshi maǵan, kelinler. Ushın áperip jiberiń maǵan. Mına seniń atıń kim? Eldar. Eldar. Awa, mınaw saǵan. Mamańa aparıp ber. Saǵan kostyum-shalbar ma, shtan-xalat pa, bir zat tiktirip bersin, yaqshı ma? Bar, aynanayın. Endi kóp jerde, Zamira apa, bet asharshı jigit ashadı kelinniń betin. Biraq xalqımızda jaqsı sóz bar. Kelinniń betin kim ashsa deydi, sol adamnıń júzi jıllı kórinedi deydi. Men emes, sonıń ushın ózińiz janına barıń kelinińizdiń. Bismilla dep aq jawlıǵınan tartıp, betin ashıp qoyıń. Awa, Zamira apa, burınları kelinler qorqatın bolǵan, "Oy-oy, enem menen turatın boldım", dep. Házirleri eneler qorqadı deydi, "Oy-oy, kelinim menen turatın boldım", dep. Ilayım, onday kelin bolmaǵay, bir miyrimli kelin bolǵay deymiz. Áne, áne, kóz tiymesin. Sawlıq-salamatlıq tileymiz. Zamira apa, mınaw bet ashardıń qaǵazı. Aǵayinde toy bolsa kerek boladı. Endi bir aq taw pátiyasın bildiretin bir jas úlkenimizdi shaqırıp berseńiz, bet asharımızdı juwmaqlastırsaq. Endi, qádirli miymanlar, jas úlkenimizdiń Aqtaw pátiyasına qulaq túremiz. Marhamat. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanirrahim. Ah, Qudayım, usatqanım kelsin, dasturxanları tolı bolsın, nesiybeleri mol bolsın, baxtı jatpasın, dáwleti qaytpasın. Alladan ne tilekleri qabıl bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, ónip-óssin, ata-enesine, aǵayin-tuwısqanına bir miyirmanlı, shapaqatlı bir kelin shıqsın. Amanlıq bolsın, toy-toylar. Áwmiyin, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz, jas úlkenimiz. Raxmet, óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi kelinler hám kelindi alıp shıǵa bereyik, ásten jaslar toyına tayarlayıq. Qádirli miymanlar, kórimlik beremen degen bolsa, kelinniń izinen eremiz. Nama alaman degenler bolsa, meniń izimnen eriń. Sebebi saz bilen sáwbette yalǵan demeńler, Adam ata biná bolǵanlı bardur deydi. Saz sáwbetke náwbetti beremiz. Marhamat. Bultlar kóp túnegen-ey, Asqara tawlardıń, Asqara tawlardıń júzin perdelewshi-ey, dumanlı bolar, dumanlı bolar. Yarınıń kózine shóp salǵan yardıń, shóp salǵan yardıń kewlinde gúdikli, ay, way, gúmanlı bolar, gúmanlı bolar. Aw, muhabbat ol gúli emes-aw Qırımnıń, emes-aw Qırımnıń, jelkildisi emes-aw jipek-aw burımnıń, jipek-aw burımnıń, jigitlik. Toylar múbárek bolsın, minekey, Qazaqstanda elattan miymanlarımız kelip atır, quda-qudaǵaylarımız kelip atır, quda-qudaǵaylarımızdı kútip alayıq, ózleriniń sıylı orınlarına jayǵastırıp alayıq. Quda-qudaǵaylarımız húrmetlerine sazlarımız. Marhamat, maestro. Ey, hop! Qutlı bolsın, ey, toylarıńız. Orınlansın árman tilek oylarıńız, ey, oylarıńız, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Kók ishinde jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, ahey, haw, aha, haw, haw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, ahey, haw, aha, haw, ahey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı jayǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw toyda baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, ahey, haw, aha, haw, haw, ahey. Ahey, haw, aha, haw, haw, ahey. Haw, ahey, haw, aha, haw, haw, ahey. Ay, Sánem, qulaq sal meniń ahıma, ah urarman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sállan atlana bir shıq, jananım, jananım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sállan atlana bir shıq, jananım, jananım, ey. Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda gúmbirleydi, gáhi duwtar qolımda, qolımda, ey. Kelip turman men bayardıń joǵında, sallana dolana bir shıq, jananım, jananım, ey. Kelip turman men bayardıń joǵında, sallana dolana bir shıq, jananım, jananım, ey. 40 kún boldı, bir kórmedim júzińdi, kewlime xat etip turman sózimdi, sózimdi, ey. Kútip turman bir shıqay dep ózińdi, sallana dolana bir shıq, jananım, jananım, ey. Kútip turman bir shıqay dep ózińdi, sallana dolana bir shıq, jananım, jananım, ey. Ay, Sánem, qulaq sal meniń ahıma, ah urarman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sallana dolana bir shıq, jananım, jananım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sallana dolana bir shıq, jananım, jananım, ey. Jananım, jananım, ey. Hawaz. nazıńa. Izlegen ıshqımdı-aw qashan aytaman?